Mandena skanggipa an·sengba jokaniko nanga. Guwahati songjinmani hospital jeon na·a Meghalaya a·dokni MHIS card aro Ayushman card-chi sana man·a. Na·a ia hospital-o an·tangko sana man·gen aro iano bang·a sakon sana man·gipa ong·a. Ia hospital-ko Narayana Super Speciality Hospital minga, jean Guwahati songjinmani Bapatla-o donga. ECI-na NPP-ni on·gipa audit finance-o dakwalanirang donga inenba AITC parakata. Mikka balwa rakanio sak 110-na baten manderang sina gita nangaha. Durga Pujani somoio bang·a manderangan chi bana re·anio sina gita nanga inenba aganenga. Helicopter bretanio Tawang-o saksa pilot sina gita nanga aro sakgipa namen saknanirangko man·engaha. Mendi aro Songsak ramani obosta da·o namen namsrangjajok aro iana manderang suk ong·jaenganirangko parakatenga. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni gnigipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia A·chik Koboraniko knasona domanenga. Koborrangko an·ching da·o joljol knanaskana. Election Commission of India, ECI-na NPP chel·enggipa MDA sorkarini annual report ba annual audit financial-ko dakwalanirang bang·a inenba AITC-ni National Spokesperson ba ku·atimgipa Saket Gokhale matnangataha. 2021 bilsio National People Party chel·enggipa MDA sorkarini ECI-na on·gipa report-o dakwalanirang bang·a ine janabatengon 2020 bilsini March 31 tariko tangible assets-na NPP sorkari gong lak 1.31 mesokaha. Aro 2021 bilsini March 31 tarikode tangible assets-na gong lak 69.66-ko mesokskaha. Ia apsan bilsio uamangni rent-ara gong lak 8.28-ko mesokaha. Aro una skang bilsi gipino gong lak 5.26-ko mesokska inenba Gokhale talatangaha. Iana agreba Gokhale-ni parakatani gitade, 2020 March 31 tarikoni 2021 March 31 tarikona square feet 10,000 ong·gipa a·doko Revenue Department Shillong songjinmani Golf Link-o donggipa Polo Ground sambao NPP-ni gital office-na on·aba, aro uanaken uni ja·man Tura aro Imphal-o donggipa NPP-ni gital office-rangko 2020-21 bilsini gisepo nokdongaaha. Tura aro Imphal-o donggipa office-rangara an·tangtangni ong·ja aro bhara ra·enggipasa ong·a inenba NPP-ni aganenga ong·ode, uamangni audit financial report-o janapgipa rent ba nok bharako niatskana man·gen. Rent ba bharao NPP gong lak 8.28-ko agamenga ine aganga, indide Tura aro Imphal-o donggipa office-rangara bharana ra·enggipasa ong·genchimode NPP-ni agangani gitade bilsio gong lak 8.28 ong·e jao 69,000 ong·skaenga. Iani gimin TMC-ni ku·atimgipa ba National Spokesperson koborna uiatanirangko on·angaha. Minggipin koborrangko knaengkuna. Songsakoni Mendi songjinmana re·anggenchim ong·ode, bang·bata rama sorokrangan da·o nosto ong·anirangko nikna gita man·engaha. Jean rama sorok namjaenba ia biaprango gari gorarang salantian ia biapo naptome dongna gita nangenga, aro gari gipinrangchisa ia biaponiko saldona gita nangskaenga inenba talatanirangko on·angaha. Bang·bata rama sorokrangan darenchioni namen namsranggijanirangko nikna gita man·enga. Chonchongipa garirangde naptomjokon ia biap gita songre songbatna gita neng·nikbeani ong·enga inenba talatanirangko on·angaha. Songni saksa koborna talatani gitade, ia biaprangko badanggimin sal somoirangni tarichina gita didianirangko on·achim. Ianike ong·genchimoba a·dok sorkarirang ia ramako tariani giminde maming jumangrangko nikskaja inenba talatanirangko on·angaha. Ia rama sorokko tarina gita badanggimin sal somoirangonin kamrangko ka·na gita didianirangko on·genchimoba da·ona kingkingba tarija. Ianike ong·genchimoba ia ramako badanggimin sal somoirango a·mangmangko dapesan donaijok inenba talatanirangko on·angaha. Garo Hills-ni bang·a bakrangon ianike rama a·kilokrang tu·engahani a·sel wa·achi garini somoirangode bang·bata gari dal·dalgipa aro chonchongipa garirangba apsanaken ia biapo naptome donganirangko nikna gita man·enga. Jeni a·selan mikkangchi ba ki·sangchi donggipa garirang ia biapko batsotna man·jae, konta 1 ba konta 2-rangna kingking ia biapon jachange dongna gita nangpilakenga inenba talatanirangko on·angaha. Da·oba ian Nandakol songon gari naptomtaengjok, gari jam ong·engjok, baita gira ong·e gari jam ong·a. Ia dal·gipa gariba donga inon. Aro ia Mahindra van inon naptome dongengjok. Jokjaengjok. Iara Bangalrangni me·su salgipakon. Da·o saldoengakon saldoade. Salanti gita gari naptomenga inode, biapara dongjaenga re·nara. Uni gimin salanti gita gari naptomenga. Jokjaengaha rama re·nan. Man·jaenga, saldoengachim. Ia bilongen problem ong·jok ia ramade. Mendipathar to Songsak Williamnagar re·gipa rama. Gari umangan man·chakjaenga. Tik-tak chakatrakenga. Chongipa garirangna namala A·samchiko re·eming. Iaba tu·angengjok. Da·o mikka waltaide adi be tu·naba dongaha, man·jawaha. Mikkarang waltaijokode dongsrangjok obostan. Saldoengachim, man·jaenga. Gari bang·baenga, garide bang·baenga. Jam ong·aijok. Namen rama kosto ong·bengaha. Simsake re·bachimbo re·bagiparangde. Ia Mendipatharoni Songsak Williamnagar re·ango jakgasigita re·namejok. Ia jakra gita re·ode alamala jokkuenga. Williamnagarchini Songsakchini re·baode jakasiko re·skana nanggen. US a·songo balwa mikka rakanio sak 110-na bate manderang ia biapo sina gita nangjok inenba mija attamni bako kobor itanirangko on·engaha. Bang·bata manderangan da·o neng·nikanirangko chanchina gita nangtokenga aro hajal hajal nokdangrangan da·o bijoli gri ia biapo dongna gita nangtokenga inenba talatanirangko on·engaha. Ia sak 110 mande sigipao sak 105-de Florida biaponi ong·a aro North California biapode sakbonga manderang sijok inenba ku·iatanirangko on·engaha. Ianigipa obosta ong·anioba mikka balwa rakanio mande sigiparang haida badia dapnaba donga inenba kobor itanirangko on·engaha. Ianigipa obosta ong·anirangko nika ja·man US a·songni President Joe Biden ia biaprangona re·ange nipilanirangko dakaha aro manderang je biaprangon storm ba mikka balwa rakenba nosto ong·atako man·achim, ia biaprangona dakchakanirangko on·na gita aganangaha. Sak lakni lak manderang ia biapo namen neng·nikanirangko chanchina gita nangtokenga gimin, ia biapo dakchakanirangko on·china gita didianirangko on·engaha. Badiamsa somoirangoni ia biaprango namen mikka jimanirangko nikna gita man·engaha, aro mikka balwa rakanirangko mongsongbate ia biapo obosta ong·na gita nangjok inenba aganangaha. Chi bana re·gipa biaprangba ia biaprango bang·kuengani gimin manderangna simsakanirangko on·na gita naljokatgipa manderangko ia biaprangona rimangaha. Minggipin koborangko knaengkuna. Chi bana re·e dingtang dingtang bakrango mande sianirangko knasona gita man·engon, West Bengal a·dokni Jalpaiguri district-ni Malbazar biapo Mal River ringgipa ba chibima damsao mande saksni chi ripanio sina gita nangjok inenba aganangaha. Je biapo namen chi bana ta·raken sokbajok inenba kobor itanirangko on·engaha. Ia biapo manderang Durga Pujan apsan kamrangko ka·engachim ba ia biapo tomanirangko ong·atengachim, ia nikbiding somoiosa ia biapo ia nikgipa obostarangko nikna gita man·engaha. Ia chibima uamang miteni bimangko dakgipako ia biapo galangna gita jotton ka·engachim, ia somoiosa saksni manderang a·sel ong·enba sina gita nangjok inenba aganangaha. Ia obostao sigipa manderang ba saknagiparang badita sak mancha dongachim, da·otbat saksnini koborangkosan man·sona gita amkuenga inenba West Bengal a·dokni police official talatanirangko on·engaha. Iano saksni manderang namen chi bananio man·pakangako man·aha, aro uamangko naljokatna gita jotton ka·genchim ong·oba, uamangko ka·malchina man·pakangani gimin, uamang sina gita nangnok inenba talatanirangko on·angaha. Maina uamangko sripangakon chinga mikrontangchi nikjok inenba nikgipa manderang kobor itanirangko on·angaha. Minggipin koborangko knaengkuna. Army-rangni jakkalgipa chonchongipa Cheetah helicopter breatanio saksa mande a·sel ong·chakgipa biapon pilot saksa sina gita nangjok inenba aganangaha. Aro una dakchakpagipa saksako pilot-ba ia obostaon sina gita nangaha. Je obostan Arunachal Pradesh a·dokni Tawang area ong·aha inenba aganangaha. Ia biapo naljokatgipa manderang saksa mande dian saknanirangko man·ahachim uko naljokatna gita re·angaha. Aro saksa sigipani manggisiko postmortem ka·na gita watataha. Ia obostaan salsana skangsan 10 bajimango pringni bak ong·jok inenba aganangaha. Je mandean namen saknanirangko man·achim uko sepanggipa military hospital-ona sanchakramona rimangenba sana bananirangko on·enga. Ua namen saknanirangko man·aha, una dakchakanirangko on·na gita chinga bakan kamrangko ka·jok inenba army official talatangaha. Da·alsalni gnigipa koborangko knatimsa sakani pilakko mitela. Adita somoina skangsan na·simangna skanggipa koborangko ia channel paratmanaha. Nangnigichim na·simang skanggipa koborangko ia channel-onikon knae rangna man·aigen. Pilakko mitela.